Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun inşallah. Allahu Teala bütün murad ve niyetleriñizni bersin, yapacağımız ibadetleri, yapacağımız duaları qabul maqbul eylesin. Mına böyle degen dayın cuma künü bilesiñiz, bir saat bar ki, bütün dualar qabul oluna. Em de böyle yağmurlı olsa, tekrar yağmur sepelese, biz musulmanlar bilemiz, quvanamız ki, er tamçıda bir tane melek bar, onlar da bizim mına dualarımızğa siziñ amin degeniñiz kibi, aynı şekilde amin dep qoşulalar. İnşallah Allahu Teala kerçekten de mına şu cumayı bizlerge hayırlarğa vesile eylesin ve onıñ sayesinde de bizge hem dünyada, hem öbür dünyada yahşılıqlar ihsan eylesin inşallah. Bugünki bizim añlatacağımız mevzu aslında böyle ahlâq meselesinen alâqalı olacaq. Lâkin ahlâq degenimiz vaqıt, daa ziyade biz işte bilemiz ki, insan yapqanı işte bütün işler ahlâqqa kire. Yani musulman degen adam, biz ibadetler yapamız, bu ibadetler bizlerni avuştırması kerek. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında baqamız vaqıt, sahabeler bar, Allah onlardan razı olsun, ne vaqıt onlar İslâmnen, dinnen tanıştılar, ibadetnen tanıştılar, onlar bam-başqa adamlar oldular. Kerçekten, yaqınlarına, qırmısqağa bile zarar bermegen insanlarğa avuştılar. Çünki rahmet degen şey Ve ahlâq degen şey onı kerektirir. Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça buyura, ayta ki, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni rahmet olıp yolladıq, dep ayta. Demek ki, mına şu rahmetni musulman adam da er vaqıt özünde taşıması kerek. Ve ahlâq degen şey de mına şu rahmetin üzünde bina etmesi kerek. Çünki Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem ahlâqı nedir dep sorağanları vaqıt Hazreti Ayşe anamız ne haber etti? Bizge, dedi ki, Quran-ı Kerim dep ayttı. Ve kerçekten de men er vaqıt bunı tekrap-tekrar aytam, unutmamaq kerekmiz. Quran-ı Kerimge köre, dinimizge köre, biz insanlar topraqtan yaratıldıq. Onıñ içün topraq kibi olmaq kerekmiz. Topraq degen şey, bu bizim aslımız. Ve bu asıl bizge nasıl olmaq kerek olğanımıznı bizge ögrete. Allahu Teala bizni boş-boşa topraqtan yaratmadı. Topraq degen şey, mına köresiñiz, toprağın üstünden yahşısı da yüre, yamanı da yüre. Toprağın üstüne er vaqıt tüküreler, pislikler atalar, başqa şeyler yapalar, amma topraqtan er daim çiçekler, güller, meyvalar, yeşillikler, güzellikler çıqa. Onıñ içün biz de öyle olmaq kerekmiz. Ve bu bizim öz ahlâqımıznı er taraftan yekünlenmesi kerek. Lâkin mında añlatacağım şey bugün müim bir şey, nedir ki o, bu ticaret ahlâqı, iş ahlâqı meselesi olacaq. Çünki baqam ki, çoq vaqıtlerde baqasıñ ki, kerçekten, yani musulman adamlar ibadet meselesinde tabiy ki er şeyni yerine ketirirler, Allah razı olsun, yani cumalara baralar, orazalar tutalar, lâkin Alıp da, işte, işimizde, alıp da bizim sözümizde, bizim davranışlarımızda biz ne qadar ana o musulmanlıqnı yaşaymız ve yanımıza kösteremiz. Barıp da bir iş yapqanımız vaqıt, ay, öyle de olur, depmi yapaymız, yoqsa kerçekten de yahşı bir şekilde yapaymız, musulmanlarğa yaraşqanı mı şekilde yapamız, meslegimizni yerine nasıl keçiremiz? Ne içün? Çünki er vaqıt aytam, meslek degen söz, mına meslek deymiz de biz, zenaat deymiz, meslek degen söz o arapça sülük sözünden kele. Aslında sülük degen şey Allahqa alıp barğan yol manasına kele. Yani insan öz meslegini, öz işini dört dörtlük, yahşı bir şekilde yapsa, demek ki o Allah rızasını o işten qazana. Çünki musulman adam iç bir vaqıt unutmay, Neni unutmay, yapqan işin eñ başta men cevabını kimge, Allahu Tealâğa berecegimi hiç bir vaqıt unutmay müslüman adam. Ve onı öyle yapması kerek. Pazarda, işte, başqa bir yerde kimseni aldatmağa olmay. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ne dedi? Bizni aldatqan bizden degildir dep ayttı. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, mına yağmur yağğanı içün onı da añlatayım, bilesiñiz, bir kün pazarğa barğanı vaqıt bir adam buğday sata. Buğday satqanı vaqıt üstünde böyle quru buğday. Peyğamber kele, çuvalnıñ içine qolunı tıqa, baqsa anda ıslaq, suvlı. Dey ki, ne bu? O adam dey, Ay, Rasulâllah, işte öyle oldı, böyle oldı, yağmur yağdı, bir şey oldı, qurutıp olamadım. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem kesin ve qısqa laf ete, dey, bizni aldatqan bizden degildir, dep buyura. Onıñ içün biz bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Ve bunıñ yanında da işte iş ahlâqı degenimiz vaqıt rızıq ahlâqı olması kerek. Yani kerçekten rızıq ahlâqı nedir? Bu Allahnen qurulğan bir alâqadır. Allah sizge ne rızıq yazğan olsa, siz onı mutlaqa köreceksiñiz. Lâkin çoğu vaqıtlerde adam acele ete, o rızqını başqa yoldan, helal olmağan yoldan qazana. Lâkin eger beklese, o mutlaqa oğa qaytacaq, başqasına ketmeycek. Çünki araplar er vaqıt aytalar, deyler ki, Nasibuke yusibuke velev kâne tahtel cebel. Yani seniñ nasibiñ seni tapar, Dağın astında bile olsa. Bilesiñiz, böyle bir ikâye añlatıla, amma güzel bir ikâye. Bir keresinde bir tane yaş bala Kâbeniñ yanında bir tane kese, bizde kese deymiz de, ana o kese aslında böyle bir çuvalçıq, anda altınlar ola, bir kese altın tapa. Tapqandan soñ, din boyunca bilesiñiz, nasıl yapıla bu iş, bir şey tapsañız, O mal siziñ malıñız degil. Alıp da bir ilân etmek kerek ve beklemek kerek, ondan soñra onı qullanmağa, işte, cevaz berile, amma bir yıl qadar bir beklemek kerek dep aytıla. O bala da tapa o çuvalnı, dey ki, ey, cemaat, dey, kim bir şey coydı dep ayta, yani ne coyğanı aytmay. Yani bir şey tapsañız, ey, cemaat, mına men taptım on biñ ruble, kim coydı degen laf degil. Kim para coydı dep qıçırasıñız, adam kele, deysiñ ki, ne qadar coydıñ, dey ki, mesele, on biñ dese, o vaqıt onı beresiz. O da bala aynı şekilde qıçırğanı vaqıt, yana bir tane adam kele, dey ki, o menim çuvalım, dey. Ne bar içinde, dey, yuz altın, dey. A, bara, baqa, e, yuz altın bar. Yahşı, buyur, dey. Bergeni vaqıt, ana o adam da ala bir parçasını, Oğa qaytara, bir avucını qaytara. Bu dey, ya bu para dey, men ne yapacam dey. Mında keldi, o vaqıtlar bilesiñiz, ırğatlar bar edi, ırğatlar sata ediler. Bara anda bazarğa, körse bir tane yaş ırğat tura, közüne taqıla. Ala ki, dey ki, men bu parağa seni satıp alayım dep, onı satıp ala. Onı, soñ dey ki, sen hürsün dey. Onı rahat taşlay ve taşlağanı vaqıt o bala oğa ayta dey, baq dey, sen meni dey böyle azat ettiñ dey. Men aslında, dey, başqa bir memleketin padşanıñ oğluyım, dey. Meni zornen böyle aldılar, dey. Sağa sattılar, dey, şimdi babamın adamları kelecek, dey. Ne qadar aqça isteseñ, sağa berecekler, dey. O dey, yoq, bir şey kerek maña, dey, Allah rızası içün yaptım. Yoq, yoq, dey. Analar keleler, bir talay aqça bereler bu balağa, bay ola. Bay olğandan soñ evlendirecekler, başqa bir bay qıznı tapalar, deyler ki, endi babası yoq, anası yoq, onen evlenseñ yahşı olacaq. Ve evlene o qıznen. Qız da kelgeni vaqıt öz boğçalarnen kele. Boğçalarnen kelgeni vaqıt bu bala taşıy onları. Taşığanı vaqıt baqsa, bir tane çuvalçıq közüne taqıla, böyle tanış bir çuvalçıq. Baqsa, anavı kese. Dey ki, bu kese nedir, dey. Dey, babam, dey, er vaqıt yanımda rametli taşıy edi, dey. İçinde yuz tane altın bar edi, dey. Bir keresini coydı, dey. Bir bala oğa tapıp berdi, dey. O da onı aldı, dey, qayt, işte, bir avucını berdi, onıñ içün ne qadar olğanını içinde bilmeyim, dep apayı cevap bere. Ve aqay dey ki, o bala men edim, dey. Menim, dey, hayatımı mına bu çuvalçıq avuştırdı. E, o bala alır edi, onı kesesine tıqar edi, hırslar edi degen dayın, der edi ki, ya men taptım. Onda mesele biter edi, hırsızlarnıñ yapqanı kibi. Çünki bazı vaqıtlarda hırsızlar aslında onlarnıñ rızqı bellidir, onlar yine de onı aşqları içün barıp başqa yoldan, haram yoldan öz rızqını taparlar, soñ başları em bu dünyada, em öbür dünyada belâ kire. Amma sabırlı olsaq biz, Allahu Teala mutlaqa bizge böyle daa hayırlısınen qaytara, çünki kene de o çuvalçıq o balanıñ rızqı edi ve köresizmi, güzel, helâl bir yoldan nasıl oğa qayttı. Biz bunı iç bir vaqıt ticaret hayatımızda unutmamaq kerekmiz. Bunıñ yanında, tabii ki, iqtisat degen şey bar. İqtisat degen şey, bu, yani ekonomika dep tercime etmege mümkün, çünki böyle bir diniy bir terim, iqtisat degen şey, amma orta yol, orta yol olması kerek. Bizim para meselesinde baqamız vaqıt, kerçekten de orta yolnı alıp da çoq masraf etmege din boyunca, bilesiñiz, israf yapmağa olmay. Aynı şekilde de pek böyle saran, cimri adam olmağa da olmay. Çünki Hasan Basriniñ bir lafı bar, bir keresinde böyle talebelernen beraber oturğanı vaqıt, dey ki, Ey, cemaat, dey, dünyanıñ, dey, eñ hayırlısı, hayırlı adamı kimdir, dep soray. Ocaları, talebeleri dey ki, bilmeyik, deyim, mana işte, ibadet yapqanlar falan filan, farqlı-farqlı böyle teklifler kele. Hasan Basri dey, yoq, dey, dünyanıñ, dey, eñ hayırlı adamı, dey, böyle saran, cimri adam, dey. Ya ne içün, olurmı cimri adam, olurmı öyle hayırlı, dep soraylar. O da cevap bere, çünki, dey, saran adam, dey, özüniñ ölmesini beklegenler içün, dey, para cıya, dey. Ve kerçekten de, bunı da unutmamaq kerekmiz, yani biz iqtisat, orta yolda ketmek kerekmiz. Bunıñ yanında, tabiy ki, rızqı bergen Allahtır, amma er şeyiñ de bir vesilesi bar. Onı da unutmamaq kerek. Ne içün? Buna biz sunnetullah dep aytamız. Mına bugün yağmur yağdı. Doğrumı? Doğru. Yağmur yağğanı içün, baqamız, şimdi de avası tekrar bulutlı deyler oğa. Qara bulutlı deyler. Ne içün? Çünki yağmur yağması içün bulutın olması kerek. Allah bulutsuz yağmur yağdıra bilirmi? Yağdıra bilir, iç sıqıntı yoq. Amma er şeyin bir sunnetullah bar, yani kerçekten qanunları Allah'ın yazğanı şekilde devam ete ve bazı şeylerge bazı şeyler de vesile qılınğan Allah tarafından. Nasıl ki yağmurğa bu bulut vesile qılınğanı içün. Bunı ne içün añlatam? Çünki bazı vaqıtlerde adamlar dey ki, ya işte men Allah'a ışandım, bundan soñ işte Allah Qa taşladım bu işni, nasıl olacaqsa olacaq degen şey, dep aytalar. Tabi ki, buna biz tevekkül deymiz, amma İslam boyunca tevekkül doğru olması kerek. Er kes atırlasın bu meseleni, nedir? Camige kele bir adam, Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge, bedevi adam, ve devesinen kele. Kelgeni vaqıt devesini Bağlamay. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, ne baylamadıñ onı, dey. O dey, men, dey, Allah'a onı tevekkül ettim, dey. Allah'a qaldırdım, dey. Peyğamber dey, yoq, dey. Bar, dey, deveni, dey, bayla, dey, ondan soñ Allahu Tealâğa tevekkül et, dep. Çünki çoğu vaqıtlarda ağalarım, meselâ, Rızq, rızıq meselesinen, rızıq meselesinen farqlı tüşünceler men eşitem, men cemaat arasında da böyle baqamız vaqıt, kerçekten sanki, a, işte, Allah, men şimdi başta añlatqanım kibi, Allah ne berse, o doğrudır, amma onı almaq içün qolumızdan kelmek bir şeyler yapmaq kerekmiz. Er kes eşitegensiñizdir o hadisni, onı çoq adam añlata, dey ki, işte, Rızqnı Allah bere, nasıl bere? Sanki bir quş bar da, aslında böyle kökercin anda hadiste keçe, yañlış hatırlamasam, dey ki, o kökercin uçıp kete sabah, aqşam qayta, qarnı toq degen, kerçekten böyle bir hadis bar. Amma anda asıl ders, o kökercin evinde oturmay. O uçıp kete. Yani ne yapa? Allah'ın bergeni rızqını qıdıra. Nasıl ki, mına, cuma namazına alâqalı Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne buyura? Estaizu bilâh, Ya eyyuhellezîne âmenû, izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrilâh. Yani, cuma kününde ne vaqıt, mına, cuma saatine çapıñız, camige çapıñız. Camige çapıñız, dep ayta. Ondan soñ devamında da ayta ki, amma ne vaqıt, ve izâ quziyetis-salât, yani namazıñızı bitirgeniñiz vaqıt, dünyada yayılıñız ve Allah'ın rızığını ne yapıñız, qıdırıñız, dep buyura, çalışıñız, dep buyura. Hazreti Ömer radiyallahu anh vaqtında bir tane adam bar eken, camige kelgen, soñ vaqıtlarda da bizde de öyle adamları körmege mümkün camilerde, Bütün kün camide otura. Namaz qıla, Quran oquy, camiden çıqmay. Hazreti Ömer dey, Toqta, dey, sen nasıl yaşaysıñ, sen nasıl aşaysıñ degen dep, buğa soramağa başlay, sen kimsiñ? O da dey ki, men abid qulım, dey. Abid degen, çoq ibadet etken. Ya yahşı da, dey, a aşıñ nasıl ola, dey. Menim, dey, başqa bir qardaşım bar, dey. O, dey, ketire mağa aşata, dey. Bilesiz, onı eşitkensiñizdir. Hazreti Ömer dey, ya, dey, o senden daha abiddir, dey, qardaşıñ daha hayırlıdır, dey. Ala, hadiste keçken, yani rivayette keçken bir şey ki, qamçısını ala, kötekley anav adamnı, camiden quva. Yani camide bütün kün ne oturasıñ sen, yani qoranta meselesi degen şey. Biz de bugüne bugün baqamız vaqıt, kerçekten böyle adam, musulman adam, sadece, tabi, ibadet pek müimdir, amma öz rızqını Aynı şekilde qıdırması kerek. Böyle yatayım da, başıma bir şey tüşsün degen şey beklemekten o şekilde, ağalarım, olmaz. Ve çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge açıqça buyura ki, Ve leyse lil-insani illa ma sa'a. Yani insanğa çalışmasından başqa bir şey yoqtur. Hem dünya meselesinde, baqañız vaqıt, hem de öbür dünya meselesinde. Lâkin bu yanında başqa ayette, bilesiñiz, Tebareke suresinde, Mülk suresinde keçe, Allahu Teala ne ayta? Dey ki, Ammen hazallezi yerzukukum in emseke rizqah, bel lecu fi utuvvi ve nufur. Onı oquysıñız siz, bilesiñiz onı çoq. Anda da aytıla, yani Allahu Teala siziñ rızqıñızı kesse, başqa sizge rızıq berecek barmı, dep Allahu Teala soray bizlerge. Onıñ içün onı da iç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Ve Er vaqıt, tabiy ki, biz mütevekkil olmaq kerekmiz, müteekkil degil. Yani, Yatıp da aşağanlar degil, çalışıp bir şeyler qazanğanlar olmaq kerekmiz. Nasıl ki, mına yaz kele, ogorodımızı saçamız, çalıştıramız, ondan soñra Allahtan bekleymiz ki, aynı şekilde de biz hayatta ve bütün işlerimizde öyle olmaq kerekmiz, yani kerçekten ğayret etmek kerekmiz. Ve bunıñ yanında da kerçekten baqamız vaqıt, böyle insan Eki çekil, yani böyle baqan zat Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine bir hadis bar ki, yani kerçekten añlata, dey ki, faqirlik, fuqarelik küfürge yaqındır dep. Çünki kerçekten yani maddiy sıqıntılar insanı er türlü yamanlıqqa ite bile, biz bunı dünyada köremiz. Ve bir hadiste ayta Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ve lev kâne faqru kufran dep buyura, yani eger, dey, fuqarelik küfür olsaydı dep buyura. Lâkin başqa bir hadiste ne ayta? El-faqru fahri dep buyura. Yani, menim fuqareligim menim maqtaçlığımdır, dep buyura. Ne içün? Çünki adam Allah'ın qarşısında fuqare olğanını hiç bir vaqıt unutmaması kerek. Biz Allah'ın qarşısında fuqaremiz. Amma kerçekten de kene de bizge berilgen vazifeleri yerine ketirmek kerekmiz. Ve bazı vaqıtlerde de, yani böyle baqamız vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ne ayta? Yani, Likulli ummetin fitne dep buyura. Yani, er ümmet içün bir fitne bardır. Ve fitnetu ümmeti mal dey. Yani, menim de ümmetimiñ fitnesi mal dep buyura. Çünki kerçekten böyle bir malğa qarşı bir bağlılıq bar. Yani, kerçekten mına cuma namazına baqasıñ, bazı adamlar bar, dey ki, işim bar, küçüm bar. Yani, öz-özüne çalışa adam, amma cumağa da kelip olamay. Bu kerçekten er vaqıt mal meselesi insanların közlerini qapatqandır ve baqamız vaqıt, İslâm tarihine bile baqamız vaqıt, yani Hazreti Ebu Bekir vaqtında eñ birinci fitne qayda çıqtı? Biz zekâtımızı tölemeycekmiz degen adamlardan çıqıp ta öyle irtidat degen tarihte yazılğan şeyler yaşandı. Onlar doğru degildir. Çünki zenginlik, aqça er şey degildir. Hazreti Ebu Bekir ne dey edi? Dey edi, menim içün, dey, bazı adamlar bar, dey, aqçanı yürekte tutalar, bazında qolda tutalar, dey. Men olardanım, dey. Onıñ içün Allah er vaqıt oğa rızqını daa ziyade bergen edi. Ve, tabiy, bunıñ yanında da bir şey unutmamaq kerek, aytqanım kibi, yapqan işni eñ güzel şekilde yapmaq kerekmiz, çünki Allahu Teala mutqindir, dep aytıla. Mutqin degen şey, itqan, arapça, işni sağlam yapqan. Tâp-lâp yapqan degil degen, er işni sağlam yapqan. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni atırlañız, bir keresinde mezarlıqqa kire, mezarlıqqa kelgeni vaqıt, baqsa ki, mezarlıqnı qazğanlar, lâtını, er şeyni yahşı, amma bir yeri böyle alıp da bir yahşı turmay, sanki bir tane bir taştayın bir yer bar, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıqqa tüşe ve o yerni tüzelte. Oña deyler ki, Ya Resulâllah, dey, ya ne olacaq, nasıl olsa üstüne topraq Tökecekmiz, qapatacaqmız, o, o yer tüzeltmegin bir manası yoq, dep manada oğa aytalar. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap bere, bizlerge, epimizge, yapqan işiñizni sağlam yapıñız, dep buyura. Öyle olur, dep yapmañız, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunıñ yanında da, tabi ki, Quran-ı Kerimde de Allahu Teala bizge er vaqıt ayta, Ve ahsinu, dep buyura, yapqan işiñizni Güzel yapıñız, dep bizlerge emir ete. Ve Hazreti Ömerge kelgenimiz vaqıt, kene de onı atırlamaq kerek, bir keresinde bir yerge kele ve bir adamnı soray. Dey ki, siz o adamnı tanıysızmı falan dep. Bazılar deyler ki, e, e, tanıymız. O, dey, er vaqıt camige kele, namaz qıla, degen, saqalı bar, degen şekilde, o şekilde tanıştıralar. Hazreti Ömer dey ki, yoq, dey, o şekilde siz adamı tanıp olamazsıñız. Adamı tanımaq içün ne yapmaq kerek? Dey, onen ya qomşulıq yapmaq kerek, ya da onen bir yolğa çıqmaq kerek, yolğa barıp keldiñmi, ya da işte arañızda bir borc meselesi barmı dep onı soray. Demek ki, bunlar yaşamağance biz insannıñ sadece tış körüşine köre hareket yapıp olamaymız. Çoğu vaqıtlerde baqamız ki, kerçekten Bu taraftan baqğanımız vaqıt çoq adam ne yapa? Deyler ki, bir iş yapmağa başladıq, a, men oña işanam, bu musulman, men musulman dep, dogovor yoq, añlaşma yoq, başqa şeyler yoq, ondan soñra sıqıntı çıqqanı vaqıt başlay demege, a, dey, men senden bir şey aldım, sen meni aldattıñ, bir araba aldım, sen maña aytmadıñ. Amma işte musulmanlıqqa böyle şeyler yaraşmay. Eski vaqıtlerde öyle şey yoq edi. Şu anda dünyanıñ eñ balaban musulman devleti baqamız vaqıt, Endoneziya deyler de o taraflar, yani eñ ziyade musulmanların musulman olğanı sayısı olğan yerler. Anda kimse barıp da anda ocalar barmadı. Anda cenk, savaşçılar bir kimse barmadı. O yer ticaretnen oğraşqan adamların sayesinde musulman oldı. Çünki onlar anda bardılar ve öz işini öyle yaptılar ki, güzel yaptılar, kimseni aldatmadılar, kimsege yamanlıq etmediler, o adamlar onlardan körip, şimdiki o yer büs-bütün musulman oldı. Tüşüniñiz! Yani ne qadar müim bizim yapqanımız işlerni de eñ güzel bir şekilde yerine ketirmek ve yapmaq. Lâkin bizde ne bar? Eñ balaban problemamız bar, qayğı. Qayğı degen şey. Ne içün? Er vaqıt tüşünemiz, ya yarın nasıl olacaq, yarın nasıl olacaq? Alimlerimiz degen ki, yarınnı pek tüşüngen adamdan bugün pek yahşı hayır yapacağını beklemeñiz dep buyurğan. Çünki o yarını qayğı içinde. Musulman adam ibnül vaqt olması kerek. İbnül vaqt, yani şimdiki vaqıtnıñ balası demek. Ne demek bu? Yani men bugün mına şunda aramızda barım. Keçmişim endi keçti. Kelecegim belli degil ne olacağı. Yani men şimdi bilem ki, Alla rızası içün mına camige keldim, savap qazana bilem, çıqqanda bir sadaqa berip, Sadaqa qol tuta bilem, bunı yapmaq kerekim. Eger men tüşünsem, yarını nasıl olacaq falan filan, işte anda aslında Allağa tevekkül etmek kerek. Lâkin bugün ya bugün baqamız ki, insanlarğa başlaylar mal toplamağa, toplamağa, özüne toplay, balasına toplay, torunına toplay, çaresi olsa, torunçını da toplaycaq, amma işte din boyunca baqqanız vaqıt bu doğru degildir. Yani kerçekten yarın ne olacağını bir tek Allahu Teala bile, biz bugün ya bugün qolumızda bar eken, Bir fırsat yardım etmege yardım eteyik. Bar eken sağlığımız bir şeyge, namaz qılmağa, oraza tutmağa, bar eken çaremiz, bugün yapayıq. Yarın ne olacağını endi Allah bile. Çare barsa, mına şu andaki vaqıttan biz epimiz mesüliyetimiz, muhterem ve aziz cemaat. Ve öyle olğandan soñ, tabiy ki, iman da bizge Böyle, ne bileyim, quvanç bermey. Hem dünya, hem ahiret arasında çoq vaqıtlerde qalamız. Bu da imanımıznıñ zayıflığı ortaya çıqa. Ne içün? Bir taraftan baqqanımız vaqıt, İslâmnıñ bizden istegeni şeyler bar, onları yapsaq, yüregimizde quvanç olacaq, başqa yerden dünyanıñ bizden istegeni şeyler bar, onlar arasında qalamız soñ. Ne anda, ne mında. Bu da imanıñ zayıflığı ola. Ve çoğu vaqıtlerde de eñ yaqınlarımız da bizlerge, yani kerçekten bunı yaptıralar. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi bar, dey ki, sizni eñ yaqınlarıñız helâk etecek, yani sizlerni yoq etecek degen şey, yani ahirette de, bu dünyada da sizni quvançsız yapacaq. Ne içün? Çünki bugüne bugün baqqanımız vaqıt, kerçekten İslâm, müslüman adam Böyle malda, mülkte özünden aşağısına baqmaq kerek. E, ilimde, hayırlı işlerde özünden yükseğine baqmaq kerek. Lâkin bugüne bugün baqasıñ ki, eñ yaqınlarıñ degen şey, e, a, deyler, baq, onıñ evi nasıl, onıñ maaşı, onıñ qazancı nasıl, sen öylesiñ, sen böylesiñ. Küçük yaştan berli balaçıqnı oğa alıştıramız biz bunı añlamayıp. Ana-baba bunı yapmaması kerek. Çünki biz er vaqıt deymiz ki, o, sanki o bala bizde soñ vaqıtlarda yarış atı kibi, bağışlarsız meni de, ya ne bileyim, küçüklikten berli, kiçikten berli anda baracaq, mında baracaq, bala balalıqnı yaşap olamay, köresiñiz soñ vaqıtlarda o kurslar, bu kurslar, ey, bunlar yahşı, güzel de, amma kerçekten de sanki bir yarışqa azırlamaq meselesi degil. Mında. Alıp da oğa öyle olacañ, böyle olacañ, onıñ aqçasıdır, maqçasıdır, böyle dünya meselesini siz oğa hedef qoysañız, yarın bir kün o bala o dünya içün kerçekten de yañlışlar yapar. Çünki biz onıñ közünde eñ qıymetli şeylerni malnen alâqalı olğan şeyler dep kösteremiz. Ondan soñra o bir dünyada, bilesiz, onıñ hiç bir qıymeti yoq. Biz ketkenimiz vaqıt hiç bir şeyni biz özümiznen alıp olamaycaqmız. Bizim alimlerimiz ne güzel bir şekilde aytqan, muhterem ve aziz cemaat. Degenler ki, biz gemimiz, balaban bir gemi. Hayatımız, ömrümiz bir yoldur ve o yol deñizden keçe, sudan keçe. Para, mülk, dünyalıq degen şey mına şu suv, suv. Ve biz onı bir araç, bir bulut dayın, bir vesile dayın qullanmaq kerekmiz. Yani onıñ üstünden keçmek kerekmiz. Lâkin biz alsaq öz gemimizni o suvğa toldursaq, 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 dünyada daa ziyade yapqanımız kibi, o zaman biz o geminen batıp ketemiz. Hiç bir şeyge ondan soñra, ne deymiz, bir faydası olmay. Musulman adam, yani kerçekten de baqamız vaqıt, kimdir? Göñlü. Zengin olğan adam. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, ne ayta? Leyse gınau fil mali, el gınau fin nefs dey. Yani asıl baylıq malda degil, asıl baylıq nefiste. Ne vaqıt seniñ nefsiñ bunları añlatsa, o nefsiñ ne vaqıt seniñ toq olsa, o zaman sen baysıñ. Çünki er vaqıt añlatam, bay-bay adamlar bar, onlar özleri bay degil. Milliar-milliar aqçaları bar, amma nefisleri bay degil. Ve o, daha ziyade istey, daha ziyade istey, daha ziyade istey, o toqup olamay. Toqluq yoq onda. Amma eger sen Allahnıñ bergenine rizalıq kösterseñ, sen o vaqıt bir sende quvanç olacaq. Er vaqıt bir misalni berem. Mına bay-bay adamlar bar, Onlar eñ yahşı yerlerde aş aşaylar. Restoranlarda aşaylar, belkim internette şimdi köstereler, olmaycaq işte aşlar o qadar yevro, o qadar dollar aqçası falan filan, barıp aşaylar, ne bileyim, restoranlarda nelerde. Amma bir de fuqare adamlar bar, mına Afrikada olsun, başqa yerlerde olsun, kiçkene balaçıqlar, kiçkene balaçıqlar ve bilesizmi, baqasıñ o bay adamğa, Er kün restoranda aşay, amma onda bu quvanç degen şey yoq. Anav Afrikadaki balağa quru ötmekni beresiñ, quru ötmek, anav adam iç bir vaqıt aşamaycağı belkim şey, quru ötmekni beresiñ, amma o bala sarıla anav ötmekke ve aşağanı vaqıt közlerinde öyle bir quvanç bar ki, anav bay adam ne aşarsa aşasın o quvançnı yaşap olamay. Amma asıl olğan şey, kerçekten musulman degen adam hem dünyada, hem ahirette quvançlı olğan adamdır. Ne vaqıt bizde imannıñ tadı olsa, biz er şeyden o quvançnı alacaqmız. Eger bugüne-bugün bizde o quvanç yoqsa, biz bugüne-bugün yapqanımız işlerden bir Allah rızası degen şey yoqsa, biz andan bir quvanç almasaq, bu bizni bitirir. Mına baqıñız, Avropa, e, endi çoq laf etile de, anda adamlar Bizden daa bay yaşaylar dep aytalar, bir şey aytalar. Lâkin bay-bay adamlar, onlar anda quvançlı degil. Eñ ziyade özüni intihar deyler, özüni asqan, özüni öldürgen adamlar anda. Eger yahşılıq anda olsa edi, öyle olur. Çünki onlarda bir mana yoq, ağalarım. Bilesizmi nasıl bir mana? Musulman, mına, yoldan kete. Şimdi camiden çıqacaqsıñız, anda yardım qutusı bar. Siz bergeñiz vaqıt, Allah rızası içün beresiz. Bilesiñiz, Allahu Teala sizge qaytaracaq. Amma olarda öyle bir añlayış yoq. Olar birisine yardım etecek bile olsa, baqasız, musulman memleketlerinde tilenciler nasıl soray, o, o memleketlerde tilenciler illâ ki, ya bir, bir şey çalacaq, ya da bir şey oynaycaq, oğa bir şey bersinler dep. Yani böyle bedava degen dayın kimse bir şey yoq. Mına bu, aslında, qıymetler. Biz öz qıymetlerimize saip çıqmaq kerekmiz. Bunları bilmek kerekmiz. Bu da hem bizim ticariy ahlâqımıznı, hem insanlıq ahlâğımızı yetiştirir, em balaçıqlarımız da işte bu ahlâq üzerine yetiştirmek kerekmiz, inşallah.